Jehetu Pradyot babu sai tongo je emon borokno no bo parliament o bo naio je borokni implement wngnani khetre kebo bada riya tei. To jehetu bini bai tabuk bwchakha, bini nukhungni borok, bini no party ni borok, to abo bwswk borok tabuk abono implement khai manno. Khulumbai kha tauk tei buksong, tini haino hai norok thani ang Deepak Entertainment YouTube channel. Tini norok saimanna, Griho Montri Amit Shah Delhi ni phai Tiprasa rokno tamo sapaikha, norok no nichino kaisa kaisa kai bujugwi sai khwnarina bagwi chaitongnai takhuk tei buksong. Aboni sikang norok ani o video no like, subscribe tei bell icon no kisa click khai ridi takhuk tei buksong. Tei hamjakmung ridi tei share khai di o video no, norok support khai tong di. Norok nuk khana Shri Amit Shah ji Home Minister Delhi ni Kendra Sarkar. Bo se chini bubagrano busuk kai borom ri Maharaja ji, Maharaj ji. Sarsa kok saya, Maharaja ji, Maharaj sarsa kok saya, hamkai khwnai nai di. हमारे राजा साहब, हमारे राजा साहब। Norok nuk khana Amit Shah ji Home Minister Delhi ni Kendra Sarkar. O se chini bubagrano busuk kai borom ri Maharaja ji, Maharaj ji. Sarsa kok saya, Maharaja ji, Maharaj sarsa kok saya, hamkai khwnai nai di. Ang norokno bar bar khwna rinai. मंच पर उपस्थित त्रिपुरा के लोकप्रिय मुख्यमंत्री डॉक्टर माणिक साहा जी, हमारे राजा साहब, हमारे राजा साहब। Hwnkhe takhuk tei buksong, chini kwbangma Tripura o, chini Tiprasa ni bisingo no tongo. Bubagrano respect riya, bubagrano main riya, bubagra hinja. Even ki Purbo Tripura asonni tabukbo tongo, Reboti Tripura tabukbo hinmani khwnaya ko, bo tabukbo Pradyot ji no hin sao, mane bumung khuino sao. Jehetu Pradyot babu sai tongo je emon borokno no bo parliament o bo naio je borokni implement wngnani khetre kebo bada riya tei. To jehetu bini bai tabuk bwchakha, bini nukhungni borok, bini no party ni borok, to abo bwswk borok tabuk abono implement khai manno. Jehetu Pradyot babu sai tongo, jehetu Pradyot babu sai tongo. हमारे राजा साहब, हमारे राजा साहब, महाराजा वीर विक्रम माणिक्य किशोर जी को भी मनपूर्वक प्रणाम करना चाहता हूं। इतने सालों से कम्युनिस्टों ने महाराजा वीर विक्रम माणिक्य किशोर जी को केवल और केवल भुलाने का काम किया। नरेंद्र मोदी जी ने इनके नाम पर त्रिपुरा के एयरपोर्ट देकर बड़ी मूर्ति प्रस्थापित कर कर उनको चिर स्मरण करने का काम नरेंद्र मोदी। त्रिपुरा में कहना चाहता हूं, हमारे ब्रू और रियांग भाई, इनके परिवार 40,000 लोग नर्क की जिंदगी जी रहे थे। नरेंद्र मोदी सरकार ने सभी ब्रू रियांग को अच्छे गांव बसा कर दिए और उनके जीवन के अंदर उजियारा लाने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया। हमने एक एग्रीमेंट किया है भारत सरकार, त्रिपुरा सरकार और राजा साहब के साथ, तिपरा मोथा के साथ। एग्रीमेंट के लिए ढेर सारी चीजें बोली जा रही है, मगर मैं आज आपको बताकर जाता हूं, आपकी सभी समस्याओं का समाधान उस एग्रीमेंट में है। मुझ पर भरोसा करिएगा, एक कम्युनिस्ट जहर घोलने का काम। Communist Party rok aswk bosor Tiprasa rokno silai rok se yapharwi rwo danga khlai rinani bagwi, kintu hamjakmani bisingtwi kai kunu kaisa bikas khlaiya. O kok rok saka, Eklavya Model School rok aswk kwbangma twi riphaikha. Abo bo sai khwna rikha takhuk tei buksong. Sanai norok respect ridi bubagrano, bubagra hini sonman ridi. Amit Shah o si sonman ri tongman hwnkhe norok khe tam ri maya wngnai tongnai. Hakhe aswk nung sito takhuk tei buksongno jotono no khulumbai.